Şimdi ne yapıyoruz? Flexible'la bakıyoruz. Yine o sesi çıkarır mısın? Biraz adrenalin. Thorwald kisti var genizinde. Oh my god. Bu iyi huylu bir kist, kötü bir şey değil. Bir kere bu da sıkıntı yaratıyor. Bu Thorwald kistine benziyor ya da adenoid kalıntısına benziyor. Bunu da almamız gerekiyor. Bak genizinde de bir şey bulduk. O yüzden mutlaka bu flexible endoskopik muayene şart. Yani biz hastamızın sadece burnunu ameliyat etseydik mesela, bu arka tarafı görmeseydik yine nefes alamıyorum diye gelirdi. O yüzden bunu da almamız gerekiyor. Genizinde bir kapakçık var. Horlar gibi yap bakalım. Evet, yumuşak damağında da sorun var, gözüküyor. Dil köküne iniyorum şimdi. Benim için en önemli yer burası. Okey, süper.